Ne bois pas ça, ce n'est pas du vrai Coca-Cola Cristiano. Je vais boire tous ces Coca-Cola et je veux rester seulement ici pour le surveiller. Pourquoi Messi boit ce coca avec autant d'appétit? Il n'a pas encore vu le journal à la télévision. Laisse-le boire du fumet. Regardez, je sens bouteille de Coca-Cola. Viens voir ce que je vis hier à propos de l'inondation de coca à la télé. Urgence, je suis venu vous parler de déchets de caca que les gens du village Soweto utilisent comme de Coca-Cola. Oh, non, c'est pas vrai, je mangeais le caca de toute personne. S'il vous plaît, disez-moi en commentaire ce que je peux boire pour vomir, s'il vous plaît. Je ne vomis pas toujours. S'il vous plaît, aidez-moi avec vos commentaires. Abonnez-vous pour ma santé.